To our very supportive members of the Municipal Legislative Council, may I have the honor to acknowledge and introduce them. Headed by our Municipal Vice Mayor and the Presiding Officer, Honorable Imelda Bakay. The Chairman, Committee on Finance, Budget and Appropriation, Honorable Rosauro Acaban. The Chairman, Committee on Infrastructure, Honorable Neil Igrobay. The Chairman, Committee on Environmental Protection, Honorable Ofelia Babacho. The Chairman, Committee on Peace and Order and Public Safety, not around with us, Honorable Erudito Cabubas. The Chairman, Committee on Women, Family and Human Rights, Honorable Marina Babacho Bolok. The Chairman, Committee on Education and Culture, Honorable Agustin Ramos Jr. Chairman, Committee on Agriculture, Honorable Francisco Langi. Waray liwat dinhi. The Chairman, Committee on Health and Social Welfare, Honorable Engineer Aldwin Langi. The Chairman, Committee on Barangay Affairs, and at the same time, the Liga President, Honorable Francisco Pumarijos. The Chairman, Committee on Youth and Sports Development, and the SK President, Honorable Jonas Dacanay. An akon minayuyo nga asawa, Chet. An akon mga kabugtoan, hi Ate Delia, Kuya Gilbert. Bisan kon waray dinhi, an aton gobernador han probinsya han Samar, an batan-on ngan aktibo, Honorable Reynolds Michael Tan, an representante han Segundo Distrito han Samar, an maabtik ug mabinuligon, Honorable Congresswoman Sherry Ann Tan. The Provincial Director ng Department of the Interior and Local Government, ganina nagsarit hadto, may-ada man gud kadungan, naintindihan naton, an akon padi, si Sir Judy L. Batulan. Our Municipal Engineer, Engineer Dindo B. Conghe. Municipal Treasurer, Mr. Fidelio Orbita. Municipal Agriculturist, Catalina Saises. Municipal Accountant, Ronald Cusmon. Municipal Budget Officer, Engineer Hermes Salinas. Municipal Planning and Development Coordinator, Engineer Carlo Nico Bermejo. Municipal Health Officer, Doktora Caterina Abiertas. Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer, Miss Maricel Tizon. Nakaabot gihapon. Municipal Social Welfare and Development Officer, Miss Agnes Liamado. Municipal Civil Registrar, Miss Corazon Salinas. Our Municipal Assessor and MENRO, mayor gihapon, Mr. Rudy Sakagi. Our Sangguniang Bayan Secretary, Mr. Danilo Digia. Ngatanan nga permanent employees, staff han Municipal Mayor, the Muchong Emergency Response Team, the fleet members, our mag-abtik gihapon naton nga kabulig ha kadagatan, ngatanan nga mga job order employees, our Municipal Local Government Operation Officer, pirmi naton nasasarigan, labi han mga kinahanglanon han mga kabarangayan, labi ha paghatag, pagtututdo han mga tama ug duro ka importante nga mga impormasyon, Miss Cheryl Arcales Rapatan. Our Chief of Police, Police Captain Joshua Bien Chiquilio. Anay, matanggal ako hini. From the Bureau of Fire Protection, Fire Officer 2, Rogelio N. Tumali. Representatives from different national government agencies detailed in this municipality. The Bureau of Internal Revenue, Comelec, guulyan na kay mag-ieleksyon, Miss Flor Yu, the DSWD 4Ps through the municipal link, Mr. Melvin Malinaw. Personnel from the Bureau of Fire Protection, from the Philippine National Police, from the Philippine Army, the Battalion Commander of the 87th Infantry Hinirang Battalion, Lieutenant Colonel Lucelito Bitinol, and from the Department of Trade and Industry, from the Department of Education, the teachers of both elementary and high school of the different school clusters, headed by the district in charge of Motiong District, Dr. Marina Muriel Egrubay Labid, the principal of Motiong National High School, Dr. Hector Ponferrada, the principal of Motiong Central Elementary School, Dr. Arelda Espino, the principal of Bunga National High School, Miss Wilma Montejo, and the principal of Calapi National High School, at the same time, our MC, Dr. Rino Jose Gabuya. Members of the different national government agencies and civil society organizations, especially the senior citizens, pinaagi hiton Federation President, Mr. Hermosito Bacara. Women's organizations, ha aton kura paroko han Immaculada Concepcion, Father Bloods. Maupay nga kulop, Father Bloods. An aton mag-abtik nga mga kapitanes han aton 30 nga barangay han aton bungto. Maupay nga kulop ha iyo. Damo nga salamat, kaupay pagkit-on, no? Kaupod an mga kasagabay ha Barangay Council, an mga SK chairman, ngan an SK kagawad, an aton liwat permi bisita, kahiripig kabungto, an munisipyo han Paranas, the Municipal Vice Mayor, Honorable Yolanda Tizon Tan. Ha kada usa ha aton nga nagsasakripisyo hin pag-atender nga may-ada ginhuhunahuna nga pandemya an COVID-19, agod la magtambong, mamati, mahibaro han kahimtang han dalagan hiton aton lokal nga panggobyernohan. Pinaagi hini nga State of the Municipal Address, igkasiko Motionganon ug mga bisita. Usa nga memorable, malipayon, ngan mahinungdanon nga kakurulpon ha aton ngatanan. Advance Merry Christmas and peace be with you all. Ha yana, naatubang la gihapon kita, an bug-os nga kalibutan, hin usa nga makulba nga kahimtang, ini nga COVID-19. An aton pagsalin-urog han paghimugso han aton bungto, ika-73 ka anyos, usa nga pagpakita nga kita makakapagpadayon han aton mga buruhaton nga masunod han mga ginpapatuman nga mga pamaagi han National Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, ngan han mga patakaran han Department of Health, agod makalikay kita han peligro han kagaw nga dara han COVID-19. Diri angay nga mabaraka kita ngatanan. An aton bungto, waray aktibo nga kaso han COVID-19. Subay hini nga makulba nga aton ginaatubang nga pandemya, akon man liwat ginrarakod-dako nga igpalatumat ha iyo an aton mga nahipatuman pagserbi han aton molupyo. Dara han pandemya han COVID-19, naapektuhan an pagpahimutang han mga programa nga nakasulod han aton Reaching to Care. Bisan pa man, padayon kita nga naghatag han serbisyo medikal ha pakikisumpay han probinsya han Samar pinaagi han Aksyon Padayon. Sugad pa man, ginsiguro naton nga andam an local government unit han mga kaangayan nga mga pitad. Nag-issue kita ha madakmit nga panahon hin executive orders ngan ginsuportahan liwat han lehislatibo hin resolution ug mga ordinansa agod makaandam an mga molupyo han aton bungto. Sumentro an aton mga preparasyon ha pagsiguro nga an aton mga frontliners protektado han kagaw nga dara han COVID-19. Ha yana, an opisina han aton Rural Health Unit bumalhin anay ngadto ha may Bocana, ha Salinas Drive, agod mapahituman an pag-ayad han main health facility pinaagi han aton kalugaringon nga pundo. Dungan gihapon nga gin-repair an flooring ug an tiles han Calape Barangay Health Station. Subay hini, nakapasar kita han mga patakaran han BDO Foundation para makakarawat hin bulig pinansyal pagpakaupay han aton pasilidad. An BDO Foundation an nagpapakaupay yana han aton main rural health facility, agod mas magin komportable an mga manginginahanglan hin serbisyo. Ginrehab an aton TV DOTS, magkakamay-ada kita lugar ha aton main RHU nga usa nga pharmacy ngan paradahan han aton ambulansya. Mas komportable nga waiting area, labi han aton mga senior citizens, ngan han aton mga kabataan nga gin-uupod ha aton pasilidad, may-ada playing area. Malipayon nga ginpapasamwak han aton bungto nga kita usa han pinakauna nga local government unit ha Samar, kun diin an aton Mutyong Ligtas COVID Center nakapasar komo Community Isolation Unit. Ngan bisan pa man may-ada pandemya, padayon nga namintinar an accreditation ha PhilHealth han aton main rural health facility as TV DOTS ngan maternal care package provider. Thank you. Upod gihapon an Calape Barangay Health Station nga namintinar an accreditation as maternal care package provider. Ha aton hingyap nga maproteksyonan an mga molupyo ha COVID-19. Ayaw la kamo kabaraka, kuan la iton, saribo. Asya kito basta nagyayakan. Ngan dara nga natagan kita han mga bakuna para han COVID-19, nakapagtikang kita panbakuna han naglabay nga Marso 22, yana nga tuig. Una nga pitad, an paghatag han tama nga impormasyon ngadto han 30 nga mga barangays han aton bungto. Target naton nga makapagbakuna hin por lo menos 12,000 nga Mutyonganons. An bakuna center dinhi ha Mutyong Covered Court ngan ha Calape BHS as bakuna center. Nababatian pa ba naton? Okay la. Alayon dapat ako, ah. Paghuruguti aya kay nadako liwat an uran. Agod makabuktan ha madaglit nga panahon an target nga 12,000, ginhirani naton ha mga molupyo an panbakuna. Bumisita an vaccination team ha barangays Maypangi, Bunga, Canatuan, New Minorog, ngan didto ha Barangay Malubago, kaparte han pagsunod han Executive Order 70 or Ending Local Communist Armed Conflict, aktibidad pagsuporta han Retold Community Support Program ngan serbisyo caravan, kaupod an magkadurudilain nga ahensya han gobyerno. Hini nga mga aktibidad, nakapagbakuna kita hin maabot 3,073. 1,859 para han Sinovac vaccines, 315 nga AstraZeneca, ngan 899 nga J&J vaccines. Padayon nga nakarawat kita han registration para han Pfizer ngan Moderna vaccines. Ngan usa liwat kita han mga LGU ha Samar Province nga makakahatag hin Pfizer vaccines para han edad 12 ngada 17 nga may-ada mga comorbidities nga mga kabataan. Salit, naghahangyo an iyo local government han pakig-usa han bug-os nga molupyo. Magparehistro na, Resbakuna na! Hain ba kita yana pagtaga COVID-19? Iyo pakiana. Tikang han naglabay nga tuig ngada yana nga tuig, may-ada kita 93 nga nagpositibo. 29 dida han 2020, ngan 64 yana nga tuig 2021. Ha 26 nga local government units ha probinsya han Samar, aada kita ha ika-15, base han datos nga ginpagawas han Provincial Health Office yana nga Oktubre 9. Okay na la kita, ano, kay pagawson ta la anay an uran. Nababati pa man, ayos la. Ha yana, ginkakalipay ko nga igpahamtang ha iyo, igkasikom Odionganon, nga ha ngatanan nga aanhi, siring ko pa kanina, waray kita aktibo, positibo nga kaso hin COVID-19. Salit, pwede na kita para han limited face-to-face engagement ha aton mga estudyante. An Motiong, an aton target, an Motiong Central Elementary School para han ira kinder, grade 1 ngan grade 2. Salamat sa Diyos. Hini nga 93 nga kaso han COVID-19, mapakiana liwat kamo, diin man ini nga mga barangays? Ha Barangay Calapi, may-ada kita 27. Sinundan han Poblacion 1A, 18. Ngan Poblacion 1, 13. 83% hini nga mga nagpositibo, aada ha 18 ngada 59 nga pangidaron. Ini nagtikang ha 285 nga RT-PCR swabs kits nga ginpadara ngadto ha EVRCTC o an Eastern Visayas Region COVID Testing Center. Para makabulig han aton mga molupyo nga nangunguli ha aton bungto, libre nga gin-aadministrar ngadto han mga symptomatic clients an rapid antigen test. Dara ini han bulig nga 600 antigen test kits tikang han ADS Foundation. Tikang han bulig ni Noli de Castro. Ngan tikang liwat han presidente han Pilipinas, kan Honorable Leni Gerona Robredo. Naghatag gihapon hin 200 nga antigen test kits, ngan 50 nga PPEs, komo ayuda ha aton bungto. Ngan tikang liwat han ginpalit han local government unit nga 500 ka bug-os nga rapid antigen test kits. Kon ha iba nga local government unit nagcha-charge sa 600, kita, an aton local government unit, libre nga ginhahatag ha aton mga kababayan. Bulan han Hulyo. Bulan han Hulyo, yana nga tuig. Kon diin, pati an aton mga guol nga mga frontliners, api na han mga nagpopositibo han COVID-19. Nagpapasalamat an aton LGU, labi na gud kami, han mga nagpaabot han ayuda ngada han aton mga tagapagmangno, an aton mga healthcare workers, an aton rural health unit personnels, ngan an MERT personnels. Dara han pagburublig, labi an Pahimusan Interlocal Health Zone, nagbutang liwat kita didto han aton rapid antigen test, agod magpulos an upat nga miyembro han Interlocal Health Zone han aton rapid antigen test. An Pahimusan Interlocal Health Zone liwat an dako nga bumulig ha aton, han aton panginahanglan han isolation facility, kay hira an Interlocal Health Zone an nagpatigayon para magkamay-ada kita isolation facility, mintras nga ginaako han aton LGU an mga pagkaon nga aada ha pasilidad. Damo gihapon an mga pribado nga mga indibidwal an nagpaabot han ayuda, labi ha mga apektado hini nga pandemya. Ginbubuligan kita han mga tawo, ngan ginbubuligan kita han Makagarahom. Damo-damo nga salamat. Pinaagi han Medical Action Group, mga classmates han aton Municipal Health Officer, Doc Abiertas, naghatag hira hin pulse oximeters ngan thermometers ngadto han aton mga healthcare workers. Damo nga salamat, Doc Abiertas. Nakabulig ini hin dako, ini nga mga gamit nga iyo ayuda ngani han bungto han Motiong. Mintras nagtatagan kita han COVID-19, padayon an iba pa nga mga serbisyo medikal nga ginpapatuman ngada ha katawhan. Ginpatuman han kompanya han Ligtas Tigdas an measles rubella supplemental immunization activity han Department of Health dida han bulan han Pebrero. Damo nga salamat ngada han RHS staffs, mga barangay officials, mga BHWs ngan DNS. Api kamo han paniguro para maabot an aton mga kabataan, an pag-asa han bayan. Bisan ngadto han mga sitio, mga kaumhan, iyo ginbisita para la makapagbakuna. Masubo la, kay may-ada man kalugaringon nga target an Department of Health nga hirayo ha aktual nga ihap. Bisan pa man, nakaabot la gihapon kita han edad 59 ka bulan nga 97% an aton natagan nga mga kabataan para han measles rubella vaccines. Ngan 100% an mga kabataan nga natagan han oral polio drops. Damo nga salamat ha iyo, Doktor. Makikita naton ha aton video wall an mga ginbuhat han aton healthcare workers, paano naabot an 30 nga mga barangays. May-ada kita mga tikang ha Provincial Health Office, tikang ha Regional Department of Health personnels, ngan hira an nagpamatuod han aton nakabutan nga datos para han programa han Mister SHA. Siring pa man an darahunon, kon may-ada pag-igbaw, may-ada man ta pag-ubos. Ginkakasubo ko nga igsumat ha iyo nga yana nga tuig, may-ada kita 10 nga mga nanay nga nanganak ha ira panimalay. Ini dara han diri malikyan nga mga rason, upod na an kabaraka hini nga pandemya. Sugad pa man, 97% gihapon an mga anak ha aton health facility. Padayon nga ginpapatuman an family planning program. Daw kinahanglan pa ba ini, nagtitikaiba na naton mutyonganon. Ayaw na la an family planning program. Ipadayon ta na la an laboratory services. Ha Operation Timbang, may-ada kita nakit-an nga 25 nga mga kabataan nga severely wasted. Pero ginbuhat naton, nagkamay-ada kita balidasyon. Upat an nakit-an nga nanginginahanglan hin padayon nga suporta. Kaupod nga gin-atubang nga problema ha nutrisyon, diri la dinhi ha aton, kundi ha bug-os nga probinsya han Samar. Ginkakasubo ko liwat nga igpasabot ha iyo nga an aton bungto, angay ko la nga igpahibaro ha iyo, numero uno daw kita han mga bansot, pinakahagbubo nga datos han mga kabataan yana nga naglabay nga 2019. May-ada hini humiyo, numero uno daw, palakpakan. Pero iba ngayan, mga bansot ngayan. Amo ini iton dako nga ayat ha aton. Sanglit, kanina han aga, nag-relaunch kita han aton first 1,000 days para han aton mga nagbuburod. Nakasentro an aton mga aktibidad para han tama nga nutrisyon ngada han aton mga nanay ngan mga nagbuburod. An tinguha, magkamay-ada kita higtaas ngan mag-upay nga mga panlawas han mga kabataan. Naghatag kita hin prenatal supplements ngan tama nga impormasyon ngadto han ira tagsa nga pamilya. Ngan han sunod, doktora, an aton igpapatawag an mga tatay na. Kay bangin gingagamit ha talpak an para han aton mga kag-anak, an supplements han aton mga nanay. Padayon nga gintatagan hin duon nga makahatag kita gihapon hin mga bulong para han pasyente nga aada han mental health. Nagbuburublig kita an Interlocal Health Zone Pahimusan. Nagpatuman kita pinaagi han programa han Reaching to Care kaupod an Aksyon Padayon han medical ngan dental health services, health promotion activities, bloodletting, nga kon diin nagkamay-ada kita 109 ka bag han dugo. Importante ini para han mga mutyonganon nga nanginginahanglan hin dugo. Usa nga importante hin duro nga pitad han LGU an paghatag hin libre nga funeral services. Local government unit an nagbabayad ngadto han mga nadeklara ha hospital nga namatay nga aada han severely acute respiratory infection. Ini pinaagi han maupay nga relasyon han lehislatibo ngada ha ehekutibo. Agod mapagaan an ginpapas-an nga kabidoan han mga pamilya. Damo, damo nga salamat ha Legislative Department. Dara hini nga aton mga nabuhat ha health sector, akon ginaaghat, tumukdaw, ngan tagan naton hin dako nga pagkilala an mga men and women of our health facility, pinaagi kan Doktora Caterina Abiertas ngan Libby Season. An aton mga health staff, alayon pagtukdaw. Abi ini an mga taga Department of Health, mga deployed HRH. Ginrarako-dako ko liwat nga igpasabot ha iyo ngatanan nga bisan pa man nagamit an iba nga pondo tikang han 20% development fund ngadto han COVID-19 related expenses, damo gihapon an aton mga napatuman nga mga proyekto para makabulig han aton mga mulupyo. Ha yana nga tuig, 2021, an mga masunod an napatuman naton nga mga proyekto. Human na an improvement han aton municipal grounds. An construction han residual containment area ngan improvement han main health and main materials recovery facility ha Barangay Maypangi. An site development and improvement phase 1 han aton bag-o nga merkado, pinaagi han pagbutang han mga graveling. Repair han flooring ug tiles han Barangay Calapi BHS. Repair and maintenance sa crossing Maypangi to Barangay Inalad Farm to Market Road. Repair and maintenance sa New Minarog to Bunga Farm to Market Road. An pagkumpleto han covered court han mga barangays han Maypangi, Bunga, ngan Kalantawan. Construction han municipal storage facility, phase 1. Improvement of senior citizens building, phase 1. And maintenance of existing FMRs, tikang ha Barangay New Minarog, Maypangi, Candumacol, ngan Inalad FMR, tikang han pondo nga nakita naton ha aton surplus fund. Improvement of solid waste facility didto ngahaw ha Barangay Maypangi. Padayon nga nagtatrabaho para han iba pa nga mga imprastruktura, sugad han drainage canal han Poblacion 1 ngan 1A, phase 1. An repair of senior citizens building, phase 2. Improvement of legislative building, phase 2. Improvement of municipal hall, phase 2. Improvement of TBDOT's facility, ngan repair of main RHU roofing. Ini nga mga imprastruktura nga aton ginpapatuman yana nga tuig, tikang han kalugaringon naton nga pondo han aton bungto, maabot hin 25 milyones. Mga proyekto, tikang naman han bulig han magkadurdulain nga ahensya, han Department of the Interior and Local Government, pinaagi han EDM, DUB, AM, an Salintubig, tikang ha DBM, an Local Government Support Fund, ngan tikang ha Samar Second Engineering District. Improvement of evacuation center in Barangay New Minarog. Construction of level 2 water system in Barangay Kaluyahan. Construction of level 2 water system in Barangay Biri. Purchase of multi-purpose vehicle. Pagsemento, tikang ha Barangay New Minarog ngadto ha Barangay Maypangi, tikang ha Samar Second Engineering District. Pagsemento ha sakob han Barangay Bunga, tikang ha Samar Second Engineering District. Ini nga mga bulig nga proyekto, tikang ha iba nga ahensya han gobyerno, umabot hin 26 milyones 800 mil an kantidad. Ha dako nga pasidungog hiton probinsya hiton Samar, kan Gobernador Reynolds Michael Tan, ngan kan Congresswoman Sharee Ann Tan, padayon nga gintatrabaho an pagsemento han farm to market road tikang ha Barangay Caranas, Canvais, ngadto ha Barangay Sarao. Phase 1 ngan Phase 3, tikang han GAA 2020 ngan GAA 2021. Ngan tikang ha Poblacion 1A ngadto ha Barangay Kaluyahan, ngan tikang ha Barangay Bunga ngadto ha Barangay Pamamas-an. Phase 1, tikang han GAA 2021. Ngan Phase 1 han PRDP, tikang ngahaw han paniguro han probinsya han Samar. Phase 1 ini nga magtitikang o nagtitikang na ha munisipyo han San Jorge, nganhi hiton aton bungto nga maagi ha Barangay Blanca Aurora han San Jorge, ngada ha Barangay Santo Niño han aton bungto. Ini nga ginpapatuman nga mga proyekto maabot por lo menos 557 milyones an kantidad nga ginlusad ngadi ha aton bungto han Mocho. Dako gihapon nga bulig tikang han 20% development fund ug 5% development fund han probinsya han Samar nga ginhatag nganhi gihapon han aton bungto. Ini ngadto han aton mga barangays, sugad han covered court ha barangays Maypangit, Canatuan, Pusungan, ngan Uyandi. Multi-purpose buildings ha Barangay Caranas ngan Poblacion 1A. Children's Park ha Barangay Poblacion 1 ngan pathwalks ha Barangay Sinalad, Maypangi, Kaluyahan, Bunga, ngan Barangay New Mineral, ug an aton fire station ha Barangay Calapi. Damo-damo nga salamat ha aton probinsya han Samar ngan kan Gobernador Michael Reynolds Tan, ngan kan Congresswoman Sharee Ann Tan, ug ngadto han aton anay Vice Gobernador Stephen James Tan. Ini nga mga pondo nga ginhatag diretso ngadto ha aton mga barangay, ayuda han probinsya, umabot hin 18,500,000. Ha makusog nga pakigsumpay han aton PESO manager, Engineer Jocelyn Lampito, ngadto ha Department of Labor and Employment, natagan kita hin pondo tikang han programa nga TUPAD, an Tulong Panghanapbuhay sa Ating Disadvantaged and Displaced Workers. Dako ini nga bulig para ngadto han mga pamilya nga makakatagamtam han mga pondo. Ini nga pondo para hin 500 nga benepisyaryo nga makakakarawat hin 3,250. Na-release na naton ngadto ha mga kabarangayan an ira mga uniporme ngan han COVID-19 kits. Kapareho nga pondo gihapon nga magtitikang ha opisina ni Congresswoman Sharee Ann Tan, kanan 500 gihapon nga benepisyaryo han TUPAD. Tanan-tanan nga pondo tikang han TUPAD maabot hin 3,250,000 nga pondo para han aton mga Mochohanon. May-ada kita nagpulos nga 12 nga mga estudyante pinaagi han programa, han Special Program for Employment of Students. Kantidad, 8,000. Pinagtig-ob nga pondo han Department of Labor and Employment ngan Local Government Unit. Tig-4,000 an makakarawat tikang ha DOLE ngan han LGU han 12 nga mga estudyante. Waray ako nababatian nga tunog nga iba. May-ada pa. Bisan pa man may-ada kita pandemya, padayon kita nga nagtatrabaho. Ha pangunguna hiton aton Municipal Engineering Office, duro hin kadako hiton ginaatubang nga responsibilidad han Municipal Engineering Office. Ngan subay han naglabay nga tuig nga ginpamulong han iyo ubos nga magseserbisyo, magdudugang kita ha iyo, ha Municipal Engineering Office, hin kadugangan nga staff nga natuman na. Aada in bag-o nga licensed civil engineer nga tikang ha Barangay Kapaysagan. Tukdaw, pamilya han mga heneral. Ngan usa nga graduate hin electrical engineering tikang ha Barangay Bunga. Amo ini hira an nag-aasikaso han iyo kanina nakita nga mga nakabutang ha aton media wall. Akon gintatagan hin dako nga pasinugo an aton municipal engineer, Engineer Dindo B. Conghe. Kaupod an iyo staff ha engineering office, dara han ira paniguro nga ma-implementar an aton mga proyekto. Damo nga salamat, Engineer Konghe, ngan Engineer Lampitok, kaupod an tanan nga staff ha Municipal Engineering Office. Tukdaw kita para ma-recognize. Salamat. Tungod han maupay nga pagdumara han pananalapi, nakakarawat utro an aton bungto han good financial housekeeping han tuig 2020. Award tikang han Department of the Interior and Local Government. Ngan nakarawat han aton bungto yana liwat nga tuig an qualified opinion tikang ha Commission on Audit for fiscal year 2020. Subay liwat han datos tikang ha Treasurer's Office, bisan may-ada kita kulba nga dara han pandemya, may-ada kita actual collections nga umabot hin 3,446,031 pesos ngan 55 centavos. O katumbas hin 78.32% han aton target collection for 2021. Ngan nadukngan an nakuha han business permit upod an bag-o ngan renewal. An renewal diri naiibanan. Pagpapakita ini nga maupay an klima bisan may-ada pandemya han pagpapakabuhi ha aton bungto. Ha aton Special Education Fund, yana nga tuig, may-ada kita kantidad 393,000 nga gagamiton ngadto han mga panginahanglan han mga eskwelahan. Dara han guti nga pondo han Special Education Fund, ngan tungod nga importante hin duro an sektor han edukasyon para han kauswagan han aton bungto, labi na gud para han aton mga estudyante, gindugngan han local government unit an pondo agod makapag-empleyo kita hin mga learning support aides. 50 han first semester, ngan 30 yana ha second semester an aton natagan hin contract of service. Bulig naton ha Department of Education, dara han kuri han klase han learning modality. Ngan natagan gihapon hin bulig han LGU an alternative learning system. Gutiay an collection han aton bungto para han Special Education Fund nga nakaapi ha real property tax collection. Dara nga kadamuan han aton mga barangays aada nakabutang o nagpupuyo han tinatawag naton nga timberland classifications. Bisan pa man, an sektor han edukasyon, ginrarakod-ako naton nga natagan kamo hin 1,375,799.31 nga pondo yana nga tuig. Ginaaghat ko an aton mga tax collectors, ngan an aton taga-treasurer's office, ha pangunguna han aton municipal treasurer, Mr. Fidelio Orbita. Hain na an aton mga tax collectors? Tugdaw kita, hikamo an pag-asa nga nakakakolekta kita. Damo nga salamat gihapon han aton maabtik nga budget officer, tugdaw gihapon, Engineer Hermes Salinas, ngan an aton accountant, Mr. Ronald Cosmod. Pinaagi han pangunguna han aton Municipal Planning and Development Coordinator, Engineer Carlo Nico Bermejo, dara nga hiya man gud an nagawas nga municipal architect ngan aton urban planner, ha iya nga opisina natikang an mga plans, ngan mga programs, ngan mga activities. An aton mga ginkikinahanglan nga mga dokumento, imo gud naaataman hin temprano. an pagrebisar han aton Comprehensive Land Use Plan, ngan an aton SEDRA, ngan an aton PDRRM. Kita an pinakauna nga local government unit nga nagkamay-ada orientation ngan formulation ha devolution transition planning. Nagkamay-ada kita hin workshop ngan nakahuman na gihapon kita para han devolution transition plan han aton mga barangay. Ha iya pangunguna kita nasarig han aton MPDC. Diri la harumamay, kay didto gud la kita, kay waray kita kwarta, didto kita ha Oriental Resorts Hotel, ha Palo. Ha aton MPDC, Mr. Engineer Carlo Bermejo, damo nga salamat. Dara man gud nga maabtik kay bata ka pa, nakakaya mo maasikaso an pagpahimutang han mga plano, mga preparasyon han local government unit AIP ngan barangay AIP, ngan an iba pa nga mga plano han bungto. Ha pangunguna han aton Municipal Disaster Risk Reduction and Management Officer, Madam Maricel Mabulak Tison, bag-o la ini hiya nga nagin miyembro han aton local government unit family. Welcome, Miss Tison. Pag-abot han mga rimalaso, labi na gud an magraot nga mga panahon, labi an naglabay nga bagyo nga Jolina. Aktibo ngan matatapuran an aton bag-o nga MDRRMO. An tanan nga aada ha MDRRM office, an mga MERT, tanan aktibo. Salit kita nagsisiguro nga matagan kamo hin mga kaangayan nga mga trainings. Ha iya pamumuno, pirmi andam an aton Municipal Disaster Council agod makahatag hin ayuda han mga naaapektuhan, labi yana nga may-ada kita ginaatubang nga pandemya. Pinaagi liwat hiton panalimbasog hiton aton Municipal Social Welfare and Development Officer, Miss Agnes Llamado, kita nakakahatag ha mga kablas nga mutyonganon pinaagi han AICS, pondo nga nagtitikang ha executive ngan legislative department. Kaupod nga nahatag naton an mga masunod: padayon nga relief operations para han mga pamilya, mga persons with disabilities, senior citizens, an aton mga parag-uma ngan parapangisda. Bulig tikang han aton nga fund han AICS, siring ko pa, tikang han executive, legislative funds, mortuary assistance to senior citizens, an aton paniguro para han Bayanihan to pay out han senior citizen, an SOCPEN, an aton mga nahibayaan, an SAP left out, an aton Sustainable Livelihood Program, pinaagi han DSWD, an Livelihood Assistance Grant, pirmi may-ada kita standby food for emergency situation, supplemental program para han feeding, ngan an yana nga naglabay nga aton serbisyo karaban, naghatag kita hin family food packs ngadto han RCSP barangays, ngan feeding program han RCSP barangays, ngan feeding, ngan han aton liwat AICS pundo tikang kan Senator Imee Marcos, kantidad 500,000. Scholarships tikang han TUPAD program han Tingog Party List, ngan medical ngan health services tikang han An-Waray Party List. Tikang ha pondo han aton local government unit, nakahatag kita hin ayuda ngadto ha mga mutyonganon nga nagkakantidad 927,600 pesos. Ngan tikang naman ha DSWD, hini nga mga programa nga mga ayuda nga nahatag ha aton igkasimutyonganon, umabot ini hin kantidad 12,405,000. Ha kabug-osan, tikang dida han Nobyembre, tuig 2020, ngada yana nga Oktubre 12, 2021, umabot na hin 10,218,000 an nagastos para han COVID-19, upod na an mga ekwipahe, pagkuha o pag-hire hin mga additional staff para han COVID-19 response, relief items, food for locally stranded and returning Filipinos, medical needs, PPEs, fuels, hazard fee, financial assistance to qualified beneficiaries, pundo tikang ha aton bungto. An MSWD office padayon gihapon nga naghatag hin kaangayan nga oryentasyon ngan pag-andam para han mga balaod ngadto han Children to Child Development, Comprehensive Juvenile Intervention Plan Development, ngan an RA 9394 o an Process Flow in Handling Children in Conflict with Law and Children at Risk. Dako iton aton pasasalamat ha mga miyembro hiton Muchong Emergency Response Team. Dara nga aktibo gud hira, labi na gud ha pagbulig han mga nadidisgrasya ha mga kakalsadahan, pati ha kadagatan, kaupod an Fishery Law Enforcement Team, diri la dinhi ha aton area of responsibility, kundi ngadto hiton iba pa nga mga higrani nga mga munisipyo. An MERT an pinakaaktibo nga emergency response team ha Segundo Distrito hiton probinsya hit Samar. Hira an aton usa nga ginsasarigan yana nga panahon hiton pandemya. Salit an local government unit mahatag han kaangayan nga pagkilala han iyo kontribusyon ha pagpapakaupay ngan pagtimangno han aton bungto. Ngan sisigurohon han local government unit nga matagan kamo han mga kinahanglanon nga mga ekwipahe ug kadugangan nga igbubulig ha iyo pamilya. Damo nga salamat han aton MDRRMO officer, Miss Maricel Mabula, kan MSWDO, Miss Agnes Lemado. Damo gihap nga salamat han aton mga kalahi personnel. Nadungan kamo hin lima pa nga personahe ha iyo opisina han kalahi. Salamat ha iyo padayon nga pag-ataman han aton locally stranded individuals ngan returning overseas Filipinos, pinaagi han iyo pagluto han mga pagkaon three times a day. Bisan guol hin duro, padayon kamo nga nabulig. Diyos mabalos han iyo sakripisyo. Subay han mission ngan vision han aton bungto, nagtatalinguha an aton mga tinuinan nga makapaghatag kita hin padayon nga suporta han mga programa para han seguridad ha aton pagkaon ngan han pagbulig han kakurian nga aton gin-aabag upod dinhi an paghatag hin magkadurudilain nga binhi. Una, an humay, hybrid ngan certified seeds. Nagpulos hini nga programa in maabot 1,665 nga mga parag-uma. Maabot hin 1,155 ka ektarya an natamnan. Lugaring la, an iba naton nga mga parag-uma, naggamit an ira kalugaringon nga binhi para han ira pananom, para han 50.5 ka ektarya. Ha Banica, nagkamay-ada kita natamnan hin mga binhi nga umabot hin 655 ka ektarya. Ha tulo nga klase hin pagtanom, an may-ada irigasyon, an nadepende la han uran, ug ha Banica, nakapag-ani kita hin 3,139 metriko tonelada, o katumbas hin 3,139,000 ka kilo hin humay, o katumbas hin 1,000,796 ka kilo hin bugas, nga amo man ta an numero uno nga mga pagkaon ha aton lamisa. dara hini nga mga produkto, aton an iba ginpapalit ha aton mga parag-uma para amo an aton ighatag nga mga relief items ngadto han aton mga nanginginahanglan. Ha aton pagtagamais, nagpulos an mga parag-uma nga umabot hin 84 ngan nakapagtanom hin 12 ka ektarya ngan nakaani hin 22,800 ka kilo. Magkadurudilain nga utanon nga mga binhi nga packet type, agod kita makabulig han ira tama nga nutrisyon. Ngan an local government unit gihapon an numero uno nga napalit hini nga mga produkto ngan ginhahatag utro naton ha aton mga mulupyo para han relief items. Para hin alternatibo nga mga pagkakakitaan han mga parag-uma, naghatag kita hin mga itaranom nga luya ha Barangay Canbais ngan Caranas. Ngan ha ira pinakauna nga ani, umabot hin 7,253 ka kilo. Ngan ira ginpulsan, ginbaligya kantidad 435,000 an kantidad nga ira napulsan hini nga bulig han aton agriculture sector. Redispersal han mga karabaw, tutulo la ugaring yana nga tuig, kay talagsa man la manganak. Redispersal nga 56 nga mga kapasian, ug anay siguro gihapon. Pagsiguro nga de kalidad an mga gin-iihaw nga mga baboy, ngan pati an karabaw nga gindadara ug aton napapalit ha merkado, pinaagi han ante ngan postmortem han pagduso han aton agriculture office. Padayon nga panhatag hin anti-rabies vaccine, may-ada kita tinatawag nga panahon nga libre an vaccine, ngan may-ada liwat panahon nga kinahanglan magbayad. Paghatag hin kaangayan nga mga bulong para han aton mga large ruminants, ngan han aton baboy, ngan han mga kaayaman, ug iba pa nga mga hayop. Paghatag hin vitamin A supplementation, artificial insemination han mga anay, ngan han iba pa nga mga dagko nga mga kahayupan. Padayon nga operation sa naton Fishery Law Enforcement Team, nga kon diin nakakadakop kita hin mga illegal fishers nga nagtitikang han aton iba nga mga kahiripig nga bungto. Panhatag hin kagamitan pandagat ngadto han 170 nga parapangisda, ug paghatag hin ayuda tikang ha Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ngadto han 56 nga parapangisda, tig 5,000 o kabug-osan nga kantidad, 280,000 ngadto han aton mga parapangisda. Padayon nga paghatag han aton mga tilapia fingerling sa naton backyard nga mga parag-uma nga parapangisda. Padayon nga mga capacity development trainings han mga Farmers Association, ngadto han aton Muchong Women's Association, ngan han Fisherfolks Associations. Pagpadayon han pag-implementar han Farmers Field School para han organic farming, ngan han iba pa nga mga teknolohiya han pag-uma. Hain pa kita? Kadamo-damo na nga mga ayuda. Magkukuri pa ba an aton igkasimuchonganon kon tatagan la hin dako nga pagkilala ini nga aton mga ayuda? Padayon naton nga gin-iimplementar an Goat Steel Project nga may-ada 50 nga babayi ngan tulo nga lalaki, ha sakob hin 2 ka ektarya nga lado, kompleto hin pasilidad ha Barangay Caranas. Soft loan nga kantidad, 25,000 ngadto han 165 nga mga parag-uma, tikang ha Sure Aid, kantidad, 4,125,000. Kadamo na nga kwarta, di ko na naiihap. Paghatag hin cash assistance, pondo, tikang han bayanihan, ngadto han 1,112 nga mga parag-uma, kantidad, 5,000 kada usa. o kabug-osan nga 5,560,000 nga kantidad hin kwarta. Ngan natagan kita, an aton local government unit, hin mga ekwipahe, tikang ha PILMMA, pinaagi gihapon han pakigsumpay han aton executive ngan legislative department. Nagkamay-ada kita tulo nga four-wheel drive tractor. Sakto. Lima nga hand tractors. Upat nga walk-behind transplanters, kaupod na an damo nga mga gamit dida hini nga mga transplanters. Lima ka unit nga rice reaper, ngan duha ka unit hin rice threshers. Damo nga bulig para han aton mga parag-uma. Ha aton naman mga paragtanom hin ubi, labi an kan LIFAPA ug han Kaluyahan Farmers Association, ginaaghat ko kamo. Ginaaghat ko kamo nga makigsumpay pirmi ha aton municipal agriculturist. Labi kon harani na kamo mag-ani, agod mabuligan kamo hin angay nga babaligyaan. Kay an merkado o nanginginahanglan han ubi, duro hin kadamo. Kinahanglan la naton an tama nga makikisumpay ha ira. Ha pakigsumpay han programa han Spark Samar, an Green Lihod for Food Security, Peace and Prosperity Against COVID-19, may-ada 11 nga asosasyon han parag-uma an natagan hin mga kagamitan, hibabroan ug mga pananom. An mga produkto nga naani hini nga programa umabot hin 3,550 ka kilo hin namumunga nga mga utanon ug 1,270 ka kilo hin mga utanon nga didahon o mga pitsay o kon ano pa man. Para han iba pa nga mga PAMANA or mga pananom nga mga programa, tikang han PAMANA program, nakapagbaligya kita, nabuligan naton. Nakabaligya hin 20 ka sako nga tig 1,200 kada sako hin mani an mga Farmers Association ha Barangay Kaluyahan ngan Mararangsi. An didto ha Calape mismo, didto ha ira ginkuha han processor nga tikang ha Leyte an produkto nga mani, pinaagi han bulig ug pakigsumpay han Department of Trade and Industry o an negosyo center naton dinhi ha bungto han Motiong. May-ada gihapon natanom nga kalamansi nga kon diin nakapag-ani hira hin 3,500. Ha pakigsumpay ha Department of Agriculture Regional Office 8, nakapaghatag kita hin mga saha hin saging ha Motiong Farmers and Fisherfolks Associations, langka, itaranon nga langka ngadto ha Kaluyahan, Bunga ngan Bayog Farmers Association. May-ada liwat kita natamnan nga 16 ka ektarya hin kakao han aton mga accredited farmers association. 7 ka ektarya an namumunga na hini nga mga kakao, pinaagi han Bayog Farmers Associations. Ngan natagan hira, diri la ini, natagan hira hin cacao dryer ngan fermentation box facility. Diri na magmiminulmol. Automatic na. An iba nga mga farmers association nga may tanom hin cacao, pwede liwat mag-avail han serbisyo hini nga pasilidad. Salit, tagan naton hin dako nga pasidungog an mga tawo nga aada ha aton Municipal Agriculture Office, pinaagi han duro nga kaaktibo ug maupay nga liderato han Municipal Agriculturist, Miss Catalina Saises, ngan han ngatanan nga staff ha Municipal Agriculture Office. Alayon kita pagtukdaw. Ako la it iyo paragyakan, hikamo it paragtrabaho. Damo nga salamat. Ha aton naman Legislative Department, damo nga salamat ha iyo pakig-usa han aton mga ginahangyo nga legislative supports. Bisan ha yana nga naatubang kita han pandemya, nakapagpagawas kita hin 63 nga mga resolutions ngan 25 nga mga ordinansa. An mga legislative supports amo in usa nga hinungdan han aton padayon nga pag-uswag han bungto. Mga igkasikumutsyonganon, an ehekutibo nga gintitimon han municipal vice mayor ngan han ehekutibo nga gintitimon naman han municipal mayor, diri pwede nga magbulag. Kunta angay nga pirmi magkasugbong ha kada usa. Diri pwede nga ehekutibo la o lehislatibo la, tungod nga magkasugbong an relasyon han kada usa. Matuod, diri igkakalirom nga may-ada panahon nga diri nagkakaaransya an ehekutibo ngan lehislatibo. Pero, apisar han diri danay pagkakaaransya, an pirmi nga nagawas ug nagdadaog an panuyo naton para han kaupayan han bungto. Amo ini nga padayon nga nagkakaurusa an ehekutibo ngan lehislatibo ha aton bungto. Aton ini bungto, aanhi iton aton kasingkasing, kay aanhi man liwat an aton matahom nga puyanan, pamilya, mga kasangkayan, ug aton mga kaurupdan. Amo ini an mga nabuhat han aton lehislatibo. Ini nga mga resolusyon ug mga ordinansa nakasentro ha mga masunod nga pagpaursa han sektor han mga masunod: administrative support services, agriculture and fishery, budget and finance, cultural development program, disaster preparedness and response, education, environment, gender and development, governance, health services, human resource development, peace and order, social services, ngan an telecommunication services. Nakab-utan ini pinaagi han pamumuno han aton Municipal Vice Mayor, Honorable Imelda Bacay. Kaupod han makusog nga pagbulig han ngatanan nga miyembro han Sangguniang Bayan ngan han legislative staff. An pirmi ko ginhahangyo, an pagrebisar, pag-amyenda han local tax code, tikang dida han akon pinakauna nga State of the Municipality Address, yana nga tuig natuman na. Kinahanglan na la mahuman an iba nga mga dokumentasyon, public hearing, ngan publication, agod ini aton mapatuman. Subay han aton ginkasarabutan han executive ngan legislative department, waray kadugangan nga kabaraydan han business tax para hini nga bag-o nga local tax code. An padayon naton nga gagamiton, an business tax rate nga nakapailarom han local tax code han tuig 2015. Ini in mahitungod nga an iyo mga tinuinan napait han aton mga nagninegosyo ug mga nagpapakabuhi. Kamo an kadugangan nga naghahatag hin maupay nga pagserbisyo ha aton katawhan, an aton mga taxpayers ngan mga nagninegosyo. Damo nga salamat han aton mga taxpayers para han iyo padayon nga pagbayad han mga kabaraydan ha gobyerno ha tama nga panahon. Tungod hini, naduduggan an pagserbisyo naton ha katawhan. Para han paghatag hin dako nga prayoridad han mga ginkikinahanglan nga mga ordinansa, resolusyon, labi na gud ha pag-abot han hangyo han Executive Department para han mga supplemental budget. Damo-damo nga salamat ha aton Legislative Department, han tanan nga staff han iyo departamento. Utro, damo nga salamat. Alayon pagtukdaw an aton legislative, ngan an aton mga support staff, ngan an aton legislative members. Damo nga salamat. Ha plano, programa, ngan mga aktibidad nga ginduduso han Executive Department, pirmi kamo nasuporta. Salit waray ruhaduha, mahimyang an aton paghatag han mga basiko nga serbisyo nganhi ha aton igkasimutyonganon. May-ada ba dida maiinom, biski daw la bahal nga tuba? Ha sektor han kabataan, para han child-friendly local governance audit yana nga tuig, an aton bungto, an usa han pipira la nga mga bungto ha probinsya han Samar nga nakapasar han audit. Duro ka istrikto ug metikuloso an pamantayan, pero dara han pagburublig han mga miyembro han Child-Friendly Local Governance Audit Team, nakapasar kita han Child-Friendly Local Governance Audit. 86%. Ikaunom ha provincial standing, ngan ika-33 ha regional standing. Ha probinsya, kitaa naton. May-ada kita 25 nga local government units, ngan ha rehiyon, may-ada kita 143 nga local government units. Maupay an performance han munisipyo han bungto han Motiong. Ano ba an kabutangan han aton mga kabataan? Okay la ba kita? Waray kita kabataan dinhi. Hain an aton mga youth leaders? Waray umabot an aton mga youth leaders. Tikang han bulan han Enero ngada yana nga Disyembre, naglabay nga tuig, amo ini an nabuhat han Municipal Health Office para han aton mga kabataan. An paghatag han vitamin A supplements, number of children served, tikang ha 6 ngadto ha 11 months, 211, 12 to 59 months, 688, 6 to 59 months, 889. Para han aton mga lactating mothers nga natagan hin vitamin A supplementation, may-ada kita 106 lactating mothers. An aton naman MNMP supplementations, number of children served from 6 to 11 months, 78, from 12 to 23 months, 86. Ug nakapaghatag kita hin deworming para han aton mga kabataan nga edad 12 to 59 months. Number of children served para han aton mga Operation Timbang, tikang ha 0 to 71 months, 1,257. An normal weight is 1,064, nga nagre-represent hin 84.6%. Total underweights, 100. Tikang han aton previous nga 8%. Total severely underweight, 15, nagre-represent hin 1.2%. So, harabubo kita. Total overweight, may-ada kita ngay-an, Doktora, overweight, 78, pero ada la hiya 6.2%. Operation Timbang, an iya kahitaas versus an iya age status. Number of children served from 0 to 71 is 1,257. An total number han normal is 904 or 72% from the total. An stunted, 194 or 15%. An severely stunted, 62. An, ano an T, Doktora? Waray makakuan han T. An tall, an aton higtaas. O, may-ada ngay-an kita higtaas, kasi an bansot. Kaso 3 sila, or 3.1%. An aton MHO accomplishment as of January to December 2020, an right to health. An Timbang Plus or weight over height status from the 71 months old, may-ada gihapon kita 1,257. Maupay kon takanaan hiya an aton mga kabataan. An normal weights, may-ada kita 1,125 or 89%. So, okay kita han aton mga normal weights. An wasted, angay naton kitaon, doktora, kay aada ha 37 or representing 2.9%. An total severely wasted, 18 or 1.4%. An total overweight, 41, representing 3.3%. May-ada gihapon kita obese, 36, or katumbas hin 2.9%. An nutritional data was based on the March to April OPT, given are under the number of children on the prevalence in percentage. So, nakapaghatag kita mga antigen. May-ada gihapon kita natagan han aton iron supplementation, an mga infant, duha, pregnant mothers, 152, lactating mothers, may-ada kita 105. Dental and oral health examination from 12 to 71 months, may-ada kita 1,229 ngan an aton mga kabataan lagos 71 months, may-ada kita 1,555. Ha aton pagsalin-urog han National Children's Month han tuig 2020, may-ada kita tema, "Sama-samang itaguyod ang karapatan ng bawat bata sa panahon ng pandemya." This event aims to promote the protection of all children and their rights at all times, provide practical support to parents and caregivers on how to care for children and themselves during pandemic, empower our children to protect themselves and report the experience of abuse, and equips local government units to efficiently deliver their respective roles and functions in protecting our children. Ha aton bungto hiton motion, diri la maubos hin 388 nga mga bata nga aada ha edad 3 ngadto ha 5 anyos, nga aada han aton 27 nga daycare workers ha 24 nga daycare centers ha aton bungto. An natatagan naton han early childhood care and development services ha ilarom han Social Welfare Department. So, congratulations han aton MSWDO. And the right to be protected from abuse, we have no incidents to this. The right to social security, nagkamay-ada kita hin seminar on curriculum planning for the 27 daycare workers as full trainers para han aton 388 nga daycare children. Training on the use of standard manual for daycare workers on early childhood care. So, equipped an aton 27 daycare workers in our municipality. And the right to be protected from commercial and sexual exploitation. Nakaandam kita an aton local government unit. Our indicators are proving otherwise, so waray kita mga kaso hin sugad hini. The right to education, the number of children served, because we had passed han aton child-friendly local governance audit, may-ada kita gross enrollment rate han aton early childhood care nga 100%. So congratulations han aton sektor han aton kabataan. Protektado naton an aton mga kabataan within our municipality, the right to freedom of association. May-ada hira dinhi mga gintitindog nga mga associations. And we are planning by next year, or it has already been achieved by our LEDO, Cleo Bermejo. Where is Cleo? We have to implement the election of our LEDO. So by next year, may-ada na kita mapuruko as duly elected local youth development officer. makarawat iton hiya hin aton kadugangan nga bulig para hiton aton LEDO. Ha aton ngatanan, diri ngatanan natatagan hin katungod ngan onor nga makapagserbisyo ha aton katawhan. Bisan kon duro hin kadako han guol ngan sakripisyo, agod kita mahingada hini nga aton obligasyon. Aton kunta pirmi igpapasig-una an interes han mayorya nga nagbutang ha aton hin katungod, agod kita makapagserbi antes an pangkalugaringon naton nga mga tinguha. Mga kabugtoan, igkasi ko, mga Muchonganon, dayuday, pirmi ko ini ginpapasamwak ha iyo nga ha panahon hiton akon liderato, igpapadayon naton an maupay ngan hul-os nga pagserbisyo, agod matagan naton hin prayoridad an mga plano, proyekto, ug mga programa para han padayon nga pag-uswag han aton bungto. Ha aton mga bisita, ha aton ngatanan, damo-damo nga salamat han iyo pag-atender hini nga ika-73 anyos nga anibersaryo han aton minayuyo nga bungto. Tikang ha yakhan nga mutya, nahimuksok an Muchong. An aton theme yana nga tuig, hul-os nga pagkaurusa ha panahon han pandemya, pundasyon han ginhihingyap nga pagbabag-o ha padayon nga pag-uswag han bungto. Mahinungdanon ngan napapanahon. In closing, allow me to share quotes from David or from Dave Wallace, Samuel Hoffman, and William Otto Ward. One of the truest tests of maturity is the ability to disagree with someone while still remaining respectful. Maturity is the ability to think, speak, and act your feelings within the bounds of dignity. To bear defeat with dignity, to accept criticisms with poise, to receive honors with humility. These are the marks of maturity and graciousness. Utro, damo nga salamat ngan maupay nga hulop ha aton ngatanan. Alright, an amon nga dako nga pagsaludar, ano, an aton amay han bungto, Honorable Renato Tizon Cabael. Utro, tagan naton hiya hin makusog nga palakpakan para han paglaygay han klaro nga direksyon, mga klaro nga plataporma o programa para han igkakauswag han aton bungto han Muchong. May-ada la ako patikim. By next year, di ba, may-ada kami ipapakita as our way forward. Thank you very much. Pangalingkod kita. As our way forward in really serving and seeing that Muchong really is into the right track. May-ada kami ipapakita, alayon la i-play. Ha sunod nga tuig, makikita naton, may-ada kita plano hini nga lugar, ngan dara han devolution transition plan, kon diin iginlusad na. I-play, pinaagi han Executive Order number 138, or the Executive Order on Devolution Transition Plan. Kinahanglan naton hin pasilidad nga may-ada pagbubutangan han mga opisina, han mga bag-o nga maki-create nga mga positions ngan offices. Kay dara hini nga Devolution Transition Plan, waray gud kita pagbubutangan han aton mga bag-o nga opisina nga i-create. So, patikim naton by next year. This is a multi-year plan of our local government unit and my stewardships in my administration. As our way in going forward, makikita naton, this is really a parang makuri hiya isipon, but actually this is very doable. Motiong can really fund this one. Kaya naton. An aton ginpinangbanggit nga mga programa, mga kantidad nga duro hin kadamo, kon nabuhat naton iton nga mga programa, kaya naton mabuhat iton nga aton ginpapakita nga aada. Multi-year investment program by our local government unit. So bear with me while I am doing my share in giving services, true services to our fellow Motionanon. Thank you very much again.